kita sambung kepada sesi kedua, yaitu pengenalan sistem mikrohidro dan solar. Oke, jadi di sini saya akan memberi penjelasan mendalam sedikit berkaitan mikrohidro dan juga solar lah. Oke, untuk lebih mendalam lagi kita akan berjumpa esok lah di Boyan. Oke, yang pertama saya akan mulakan dengan mikrohidro. Oke, ini mungkin kita sudah nampak tadi. Sistem mikrohidro menggunakan tenaga air untuk menghasilkan tenaga elektrik lah. Oke, dia memerlukan arus sungai yang berterusan dan kuat untuk memusingkan ini turbin dan menghasilkan tenaga elektrik. Jumlah tenaga elektrik yang dihasilkan bergantung dengan arus sungai dan ketinggian. Oke, secara ringkasan dia, oke, inilah yang kita boleh nampak dalam sistem mikrohidro inilah. Oke. Yang pertama kamu akan nampak intake, canal, fobe, penstock, powerhouse, dan yang kamu nampak di bawah itu tiang dan pergi rumah lah. Oke, saya akan memberi penjelasan sekali lagi bagaimana ini mikrohidro sistem ini berfungsi lah. Oke, dari atas air itu akan diambil dari atas menggunakan intake, dia akan pergi kepada fobe, di mana dia bertindak sebagai kolam penenang untuk mengasingkan pasir-pasir ataupun binatang ataupun tumbuhan-tumbuhan lah, pokok-pokok. Lepas itu dia akan masuk kepada pipe yang apa yang kami panggil pipe ini adalah penstock. Oke, lepas itu dia akan pergi ke powerhouse. Oke, dalam powerhouse ini ada tertinggal satu lah. Sepertinya dia ada 4 benda di sana lah. Yang pertama yaitu turbine itu sendiri. Yang kedua itu generator, ketiga electronic load controller (ELC), dan yang keempat balas lah. Oke. Selepas itu dia akan pergi ke rumah-rumah lah melalui itu tiang-tiang karan. Oke, apa yang terdapat dalam powerhouse ini? Oke, apa yang kamu nampak ialah di mana air masuk. Oke, air masuk, dia akan kasih pusing ini turbine. Oke. Dan itu air, fungsi dia kasih pusing itu turbine saja. Dia masuk pergi turbine, sudah habis dia kasih pusing, dia keluar. Nah, sampai sana saya dia punya fungsi. Selepas itu, ini turbine dia akan pusingkan, dia akan berpusing sama-sama ini generator ataupun yang kita panggil penjana lah. Oke. Selepas itu arus elektrik ini terjana lah. Oke, bila dia terjana, dia akan dikawal oleh ELC. Oke, di mana ELC ini bertindak sebagai dia punya otak. Untuk mengawal aliran elektrik untuk pergi ke rumah, dan mana-mana elektrik yang tidak digunakan dia akan dibuang di balas yang bertindak sebagai pemanas lah. Oke, secara ringkasan air ini adalah seperti darah kita. Darah kita. Oke, dia amat penting di badan untuk menggerakkan itu turbine, yaitu jantung. Jadi kalau tidak darah itu jantung mana bergedupkan. Oke. Lepas itu dia akan pusingkan juga itu penjana ataupun sebagai dia punya kita punya paru-paru untuk bernafas. Lepas itu baru dia akan pergi kepada ELC yang bertindak sebagai dia punya otak lah untuk mengawal ini elektrik, dan dia pergi ke rumah, dan balas ini sebagai dia punya bahan buangan lah. Oke. Oke, ini turbine. Oke, kita bukan pakai satu turbine saja. Kita sebenarnya di Tony Bung ini sebenarnya menggunakan 3 jenis turbine lah, bergantung dengan keadaan itu sungai. Oke. Yang pertama, kita menggunakan turbine cross flow. Oke, seperti yang dalam gambar nih. Oke, untuk cross flow kita menggunakan turbine ini untuk kawasan sungai yang tidak terlalu tinggi. Mungkin dia punya ketinggian keseluruhan dalam 10 meter saja ataupun 15 meter. Yang penting di bawah 20 meter lah. Tetapi aliran airnya besar. Bermaksud bila kita masuk kita pun boleh hanyut. Air itu sangat besar. Jadi turbine cross flow ini sesuai digunakan untuk inilah. Oke, yang kedua turbine turbo. Oke, turbo ini antara yang banyak kena pasang di kampung-kampung di mana dia punya sungai dan aliran air ini tidak terlalu tinggi dan aliran tidak terlalu besar. Jadi kebanyakan sistem kami menggunakan ini turbo lah, sebab kebanyakan itu sungai tidak terlalu tinggi dan
cost dia pun tidak terlalu mahal lah. Oke. Yang ketiga menggunakan Pelton turbine. Oke. Pelton turbine ini untuk ketinggian sungai yang melebihi 70 meter ke atas. Bermaksud ini sungai dia ada air terjun yang tinggi. Oke. Di sana kita akan pakai ini Pelton turbine lah. Sebab dia dia dapat menampung tekanan air yang lebih tinggi daripada yang lain. Oke, ada soalan untuk ini jenis-jenis turbine. Ada? Oke, tidak? Oke, kita masuk kepada ini yang paling penting. Dia punya otak, yaitu electronic load controller. Oke, kenapa kita mesti ada ini electronic load controller? Oke, jadi micro hydro menjana kuasa yang tetap. Bermaksud itu hydro dia berpusing 24 jam. Jadi dia menghasilkan elektrik selama 24 jam yang berterusan. Oke, tiada kurang, tiada lebih. Oke. Oleh itu, apabila pengguna yaitu rumah tidak menggunakan semua kuasa ini, dia mesti digunakan di tempat lain untuk mengelakkan kerusakan pada sistem atau perkakas pengguna. Bermaksud ELC ini dia sebenarnya bukan saja untuk kontrol ini elektrik, tetapi dia juga melindungi kamu punya barang-barang di rumah. Oke, sebab bila air banyak, tapi dia masuk sedikit saja, tapi dia keluar sedikit saja. Bermaksud penggunaan di kampung sedikit. Jadi itu current mau lari mana? Jadi kalau dia paksa masuk, memang rusak lah. Memang kamu akan nampak itu kalau itu sistem ada masalah, mungkin itu lampu mula-mula dia mati, dan yang paling teruk TV itu boleh meletup lah. Bukan meletup lah, tapi basap. Dia terus rusak. Kalau meletup, habis sudah tuh, lain cerita. Oke. ELC bertanggung jawab untuk memastikan bahwa kuasa yang digunakan oleh pengguna ditambah dengan kuasa yang dialihkan kepada beban buatan seperti balas sama dengan kuasa yang dijana oleh sistem MHP. Oke, saya akan explain dalam satu gambar aja selepas ini untuk benda ini. Oke, memandangkan penggunaan pengguna berbeza-beza sepanjang hari, ELC mengubah kuasa yang dialihkan untuk memenuhi perhubungan ini. Oke, jadi secara ringkasan ELC ini macam itu persimpangan lah. Oke, bila dia simpang utama dia ialah kepada pengguna. Oke, tetapi bila pengguna kurang pakai, dia akan kasih menyimpang sedikit itu current pergi kepada balas. Oke, balas nih dia macam itu lingkaran besi lah untuk dia akan pandai panas pada waktu siang, dan malam dia akan kurang panas sebab penggunaan di rumah banyaklah, pasang lampu, pas semua kan pada waktu malam. Oke, secara ringkasan dia kuasa yang dijanakan oleh MHP sama dengan penggunaan di rumah tambah dengan kuasa dialihkan kepada beban balas, hasil dia ialah kuasa dijana oleh MHP lah. Bermaksud di sini sekiranya itu MHP menghasilkan kuasa sebesar 10 kilowatt. Tetapi di kampung hanya menggunakan 3 kilowatt. 7 kilowatt dia lari pergi mana? Dan jadi itulah sebab ada balas. 7 kilowatt tuh dia akan buang pergi balas. Jadi bila kamu nampak contoh itu sistem 10 kilowatt tapi kita hanya guna 3 kilowatt. Jadi secara free 7 kilowatt baki dia tuh kena buang. Terbuang di sana saja. Oke. Ini adalah salah beberapa gambar lah apa yang kamu nampak. Yang macam di atas tuh itu adalah empangan untuk sungai yang kecil. Memang kita akan tutup lah untuk membuat empangan. Tapi kita tidak tutup habis. Kita akan ambil intake di tepi itu saja. Yang di bawah tuh kamu nampak powerhouse. Dalam powerhouse tidak ternampak itu balas. Yang kamu nampak sebelah sini. Ini adalah turbine. Ini adalah turbine pusing. Air masuk dari sini, dan ini adalah generator. Jadi air berpusing, kasih pusing ini turbine, dia akan pusing, dia sama-sama kasih pusing ini generator. Dan yang kamu nampak di sini, ini ialah itu ELC lah. Dia akan mengawal ini elektrik untuk pergi ke rumah-rumah lah. Untuk microhydro di sini saja. Jadi sebelum kita beralih kepada tenaga solar, ada soalan berkaitan microhydro ini. Ada? Ataupun
Mungkin sekarang kamu belum paham, mungkin baru dalam 60% paham lah, ataupun 40% paham. Oke? Kamu akan paham dengan lebih lanjut bila kamu tengok ini benda depan mataan. Kita boleh nampak. Dan di sana baru bermacam-macam persoalan ataupun apa ini rasa ingin tahu pasal ini sistem lah. Oke, yang kedua kita masuk kepada tenaga solar lah. Oke. Apa itu tenaga solar? Oke, tenaga solar adalah pancaran cahaya yang panas yang terpancar dari matahari. Oke. Dan kita sudah guna ini solar ini, guna ini teknik dari dulu lagi lah. Oke. Memang bukan kita yang menggunakan ini solar bukan orang yang pertama lah, tetapi ini tenaga ini memang sudah digunakan dari dulu lagi, mungkin dalam 30 tahun yang lalu sudah ada ini sistem lah. Oke. Sinaran solar bersama dengan sumber matahari merupakan tenaga kedua, menyumbang sebagian besar tenaga boleh diperbarui yang ada di bumi ini. Oke. Jadi boleh paham kan? Oke. Matahari juga merupakan salah satu sumber tenaga yang boleh diperbaharui selain daripada air. Oke. Oke. Kita perlu memahami solar ini ataupun elektrik solar ini ada dua jenis elektrik lah. Satu, arus terus ataupun direct current yang kita panggil DC. Kedua, alternating current ataupun arus ulang alik. Oke. Kalau dalam microhydro kita cuma ada satu jenis arus saja, yaitu AC. Di mana kita pegang tetap keras. Tapi ini kalau solar ada dua jenis current yang bekerja dalam sistem ini. Satu, arus terus, di mana tenaga elektrik mengalir dalam satu arah saja. Oke, dan dia tidak boleh mengalir jauh, boleh menyebabkan kehilangan tenaga yang besar. Bermaksud kalau dari tempat pertama itu tempat ini sumber arus terus ini dalam 10 volt, bila kita sudah tarik kabel pergi sana ujung, dia mungkin tinggal 2 ataupun tinggal 3. Jadi dia tidak boleh tidak boleh mengalir dengan jauh lah. Berlainan dengan AC inilah. Sumber tenaga hanya boleh didapati dari baterai. Ya, di mana-mana pun kita pergi, baterai, dari handphone, kamera, apalagi ini mikrofon ataupun ini mouse, semuanya dia dapat kuasa dari baterai. Satu-satunya arus yang boleh disimpan lah orang bilang. Yang kedua, arus ulang alik. Arus ulang alik ataupun the alternating current yang kita panggil AC lah, yang orang bilang current rumah macam begini nih. Tenaga elektrik ini boleh berubah arah. Maksudnya dia boleh pergi, bila kamu nampak gambar aja di bawah, dia boleh pergi kiri dan kanan lah, tidak ada masalah. Jadi kadang-kadang kamu nampak ada tuh kepala soket, yang kepala plug tuh dia ada 2 seakan bukan 3. Kamu kasih terbalik macam mana pun dia boleh berjalan. Itu maksud dia ulang alik. Kalau kamu terpusing kiri pun terpusing kanan, dia masih boleh hidupkan. Dan dia boleh mengalir dengan jauh. Frekuensi yang dijana adalah sekitar 50 dan 60 Hz. Dan kekuatan arus ataupun E sentiasa berubah. Jadi selalunya ini frekuensi ini kita di Malaysia menggunakan dalam 50 Hz lah. Bagi negara lain ada yang guna 60. Dia punya Hz nih bermaksud dia punya macam itu getaran lah. Jadi setiap peralatan elektronik setiap peralatan macam ini laptop, ini TV, ini projector, ada dia punya frekuensi. Maksud dia berapa laju ini elektrik mengalir. Lepas itu kekuatan arus sentiasa berubah. Dan kekuatan arus inilah juga menentukan itu kilowatt. Kalau yang saya explain sini ya. Di Padang mana? Kita boleh. Kita boleh nampak, nih kita masuk kepada sedikit teori lah. Kenapa
saya bagi tahu ini arus nih sentiasa berubah. Oke. Ini adalah satu formula di mana formula ini kuasa lah. P itu ialah kuasa, power ataupun yang kita panggil watt. Oke. I ini adalah arus ataupun kita panggil lah, itulah E itu. V ini volt. Voltage maksud dia itu volt yang kita pakai lah. Oke. Untuk arus ulang alik kita sentiasa menggunakan arus yang volt yang samalah yaitu 240. Oke? Jadi mana-mana kalau kamu tengok peralatan elektrik kamongan, bila kamu tengok di macam stiker-stiker itu kamu akan nampak dia punya volt tuh memang 240. Dia memang menggunakan volt yang samalah. Ini speaker, ini komputer, ini proyektor, ini kipas semua. Oke? Dan itu tetaplah. Tetapi apa yang membezakan ini power adalah ini arus. Bermaksud kalau ini sudah 240, kalau ini dia punya I ini, dia punya arus ini contohlah 1 ampere, 1 E begitu. Bermaksud ini kuasa dia cuma 240 watt. Oke, contoh ini. Oke, contoh kita ada sistem sebesar 5 kilowatt kan bersama dengan 5000 watt. Oke. Kita ada I yaitu arus darab dengan 240. Oke. Jadi macam mana kita mau tahu ini arus ini berapa besar? Jadi kita bahagilah. Oke. Siapa coba ada kalkulator kah? Siapa boleh tekan kalkulator? 5000 bahagi 240. Berapa? 20? 10,9 ampere. Oke. Bermaksud untuk 5 kilowatt dia boleh menjana 20,9 ampere untuk arus lah. Oke, boleh saya rasa ada kurang. Tes. Oke, kamu udah kurang paham sedikit lah. Oke. Boleh paham kakak kurang paham ini. Macam mana ini formula terbentuk. Kenapa dia bilang arus ulang alik nih, dia punya arus nih sentiasa berubah. Boleh paham? Oke. Oke, sebab satu juga setiap perkakas elektrik kita di rumah ini menggunakan arus yang berbeza-beza lah. Oke, ini laptop menggunakan arus yang berbeza, ini proyektor, itu kipas, semuanya menggunakan arus yang berbeza-beza, tetapi dorang menggunakan volt yang sama. Oke. Oke. Sistem solar PV atau apa kita panggil PV ialah fotovoltaik. Oke, fotovoltaik itu ialah matahari lah. Oke. Oke, dia punya sistem ini. Oke, dia bermula daripada matahari itu sendiri lah. Oke, matahari bekerja sebagai kita punya tenaga. Oke. Dan tenaga matahari ini diambil oleh ini solar panel. Oke. Dia adalah sebagai corong, oke, sebagai corong kepada sistem ini untuk mengambil ini tenaga matahari. Lepas itu dia akan masuk kepada charge controller. Oke, charge controller ini dia bekerja untuk mengawal itu aliran elektrik masuk untuk charge itu baterai lah. Oke, bila itu baterai sudah penuh, jadi ini charge controller akan kasih stop, dia masuk. Oke. Jadi dia tidak akan masuk lagi. Kalau tidak charge controller, kita terus sambung dari panel pergi baterai. Memang bukan lagi silap-silap. Memang ini baterai akan rusak lah. Satu dia akan kembang, kedua yang teruk dia akan meletup lah. Oke. Dan selepas itu baterai kan baterai ini menggunakan DC. Oke. Jadi bila menggunakan DC dan perkakas di rumah ini menggunakan AC. Jadi macam mana dia mau ubah tuh dari DC pergi AC? Oke, jadi dia ubah tuh menggunakan inverter, di mana dia kasih ubah ini arus elektrik yang direct current, yang DC kepada AC. Baru dia akan disalurkan kepada perkakas rumah lah, kepada peralatan-peralatan di rumah. Oke, ada soalan untuk yang ini.
Oke, eh, dia tidak kemungkinan selalu yang bukan bermasalah, tetapi dia akan orang bilang rusak. Yang paling cepat rusak ini ialah baterai. Baterai maksimum boleh tahan dalam 5 tahun, bergantung kepada penggunaan. Tetapi kalau balik-balik dia kosong, oke, 2 tahun kalau yang biasa. Oke. Nah, jadi itulah baterai lah yang selalu bukan orang bilang rusak lah, tetapi jangka hayat dia sudah habis. Jadi kita kena sentiasa jaga dia lah. Baterai yang paling penting, oke? Sebab kalau dalam solar ini apa nih? Ini solar panel dia boleh bertahan sampai 50 tahun, tidak masalah. Sebab tugas dia cuma ambil itu tenaga matahari. Dan kalau charge controller dia jarang rusak, tetapi kalau ada kilat, dia boleh rusak lah. Oke. Dan mungkin terlupa bagi tahu sinilah dia akan ini sistem memang kita akan pasang beberapa tempat itu kita akan pasang itu MCB lah, atau apa yang kita panggil itu isolator tuh yang macam Swiss rumah sini tuh. Kita akan pasang itulah yang DC punya untuk melindungi daripada ini komponen-komponen ini rusak lah. Oke. Untuk inverter ini dia jarang rusak kecuali kita ada silap sambung ataupun dia punya sistem tidak bengam. Contoh sistem ini dia terdiri pada beberapa volt lah. Maksudnya dia ada pakai beberapa jenis volt. 1, 12, 24 ataupun 48. 48 volt sistem. Jadi kalau ini inverter dia cuma boleh tampung 24 volt punya sistem, tapi kamu pergi sambung itu baterai terbalik sambung dia 12 volt. Ini tidak hidup. Masih oke. Tapi kalau kamu tersambung 48, inverter rusak. Itulah selalulah yang akan terjadi. Tapi selalunya kalau kami akan mengajari kita akan ajar betul-betul lah itu community bagaimana untuk sambung menyelenggara dia. Oke, ada lagi? Boleh. Sebab saya dipahamkan dia mengikuti sistem ada cara. Andai kata matahari ini siang malam hujan, tidak ada matahari, macam mana? Oke, ya itu kita tidak boleh buat apa-apa. Kalau sudah hujan gelap memang tiadalah karen. Oke, jadi itu di luar kita punya jangkaan lah dan kewalan. Jadi kalau tidak boleh buat apa-apa lah. Kalau tidak matahari bermaksud tiada lacas. Maksudnya dia tidak akan berfungsi. Ya, boleh dikatakan begitulah. Kalau itu baterai sudah kurang ataupun kosong. Oke, jadi untuk menjawab pertanyaan tadi juga, kalau hujan macam mana? Dia bilang. Jadi ada sesetengah kampung yang kami membuat ini sistem micro hydro solar hybrid. Di mana dua sistem ini ada. Ada solar dan juga ada hydro. Contohnya di Kampung Walau lah di Ranau. Jadi apa yang kamu boleh nampak di sini? Ini ada dua jenis sistem lah, bermaksud dua sistem DC dan AC ada di sini. Jadi kamu nampak yang sebelah sana tuh, yang dalam kotak garis-garis hitam tuh, itu adalah bahagian DC. Yang kamu nampak sebelah sini adalah bahagian AC. Jadi kenapa dia boleh sambung? Kenapa ini sistem boleh berfungsi? Sebab adanya inverter ini. Macam yang saya bagi tahu tadi, inverter ini dia menukar ini arus DC, arus terus kepada arus ulang-alik. Tetapi bukan itu saja fungsi dia. Fungsi dia juga boleh menukarkan AC pergi DC balik. Dalam sistem ini, contoh pada waktu panas lah, pada waktu siang ataupun musim panas kurang air. Bila kurang air, sungai mungkin kurang lah. Jadi elektrik dari hidro berkurangan. Tetapi matahari kuat, jadi dia cas ini sistem menggunakan solar, menggunakan matahari lah solar. Jadi dia mengecas itu baterai dan yang penduduk pakai, yang di rumah-rumah pakai adalah tenaga dari matahari lah. Tetapi pada waktu malam ataupun musim hujan, air sungai besar, hidro pula yang berfungsi. Hidro berfungsi, selain daripada dia cas itu baterai, dia juga tenaga itu juga akan digunakan oleh pengguna lah.
Oke, jadi inilah yang kami panggil micro hydro solar hybrid lah. Bermaksud dua sistem ini digabungkan. Oke, dia boleh dipakai pada waktu kemarau dan dia boleh dipakai pada waktu musim hujan. Nah, bukan waktu hujan, musim hujan. Oke, oke, ini memenangkan ini adalah slide terakhir saya untuk yang sesi kedua. Oke, ada soalan untuk yang ini, sis. Ataupun apa-apa soalan lah berkaitan dengan ini micro hydro ataupun solar. Ah, ah, merah-merah. Oh, yang garisan ya? Ini? Oh, tidak. Oke, ini yang kotak hitam-hitam nih biru-biru. Ini saya bagi tahu. Ini? Ah, ini. Oh. Ini ya lah turbine yang kecil. Turbine yang kecil. Ini saya bagi tahu ini baterai dan rumah juga dia boleh disambung hydro lah. Maksudnya itu sistem bukan kita tidak apa nih bukan saja kita pakai hydro saja ataupun solar saja. Maksudnya kita boleh gabung 1 kali 2. Bermaksud ini hydro juga dia berfungsi untuk mengecas ini baterai lah pada waktu inilah pada musim tiada matahari ataupun musim hujan. Bukan air pipe, sambung hydro biasa. Ya dari sungai. Ya mengalir terus. Itulah kita mungkin lebih paham besok lah. Saya yakin lepas sudah kita berjalan di kampung penat-penat sudah masuk pergi Tiku, pergi Boyan ya. Mungkin sepanjang jalan tuh kamu boleh pikir apa yang kamu mau tanya. Ataupun mungkin bila kamu sudah ternampak itu sistem bermacam-macam persoalan. Mau tanya. Ini mini hydro pergi baterai dia connect sama ini inverter saja kan? Terus pergi cas pergi baterai. Ya, oke. Inverter nih sebenarnya dia ada 3. Kamu boleh nampak lah 3 dia punya jenis input. 3 jenis keluaran masuk keluarnya lah. Oke. Dia boleh masuk DC input kan. Oke, dia ada DC input yang pertama arus terus input dia. Jadi dia akan keluar kepada AC output dan dia boleh masuk AC juga. Bermaksud yang AC input nih ini inverter nih dia bukan saja mau kasih tukar ini elektrik dari DC pergi AC, tetapi juga dia boleh tukar dari AC pergi DC untuk cas itu baterai. Jadi kalau misalnya beli 1 kali guna kan baterai sama ini apa? Ini denom. Bermaksud 1 kali guna. Macam siang ada air ada matahari yang boleh keluar 1 kali kan? Oh, boleh. Oke. Fungsi utama dia juga adalah untuk mengecas ini baterai. Jadi bila baterai sudah penuh, dia stop di sana lah. Oke, kalau bagi bagian matahari kan, contoh ini baterai sudah penuh, yang akan mengawal dia itu charge controller. Jadi bila baterai sudah penuh, dia tidak akan cas lagi. Dia tidak akan cas sudah tuh baterai. Sama juga macam hydro, kah? Macam hydro. Jadi bila itu baterai sudah penuh dan penggunaan kampung kurang, saya mungkin lupa tambah sini, dia akan keluar pergi balas. Oke. Ada soalan lagi? Oke. Oh, ada. Boleh. Iya, soalnya kalau masalah yang timbul, oke. Contoh bila ada masalah itu solar panel kan, tetapi baterai tidak masalah, itu sistem masih boleh berjalan. Tetapi
itu baterai yang ada masalah ataupun mana-mana sambungan baterai ini ada masalah, ya itu sistem memang akan berhenti sepenuhnya lah. Ya, sebab fungsi dia adalah untuk inilah mengecas itu, fungsi ini hydro dalam hybrid ini untuk mengecas ini baterai. Oke, jadi sekiranya contoh lah, ini bila sudah penuh kan, jadi itu hydro dia lari pergi baterai lah. Dia lari pergi rumah. Dia dari inverter dia tidak pergi baterai. Dia pergi rumah ataupun pergi balas. Bila ada penggunaan. Oke. Ada lagi soalan? Oke, saya rasa sampai di sini saja. Oke, thank you pasal itu soalan-soalan dan saya berharap kamu terus bertanya lah. Oke, jangan lepas bilang paham satu kali. Bila sudah sampai kampung, baru teringat, baru mau WhatsApp. Susah lagi mau cari lain. Oke, jadi saya galakkan untuk kita sentiasa berkomunikasi lah, bertanya apa semua. Dan bukan semasa ini sesi saja. Sampai ini program kita habis, kita boleh sentiasa bertanya lah, oke? Untuk sesi yang kedua, sekian terima kasih, ini saja dari saya.